Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt Micro Ouvert, asawaḍ ilelli, tadwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ ilelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ akken ad neqqim, xas akka nesɛa-d cwiya leɛḍil n 10 ddqayeq, neḍmeɛ ad ɣ-tessurfem, ixellef tiswiɛin, ttxellifen-aɣ la dernière minute, ɣellin-d kra iɣeblan i ɣ-ittxellifen. J'espère ad tilim au rendez-vous akka yid-neɣ tura ɣef 9 alamma neɛya, ad neqqimet, ad d-nawi kra isallen sya u sya. Akka twalim le titre, la JSK tufa iman-is dihina, deg Uqbu, di lwilaya n Bgayet, ma d Sṭif sanctionné, nettat akked Burǧ Buɛrariǧ, la CAF tefka-d les dates ideg ara d-ilint, ideg ara d-ilint les compétitions africaines. Donc, d wakini i f ara d-nawi akkit ass-akini, ma tebɣam ad d-ikkim yid-neɣ, ad neqqimet, ad nregrouper akkit les informations-agi, xas nefka-tent-id yakan ass-akini, ɣef teɣzi n wass, newwi-d aṭas les informations i wen-id-nefka. Ad nuɣal fell-asent, neẓra ttilint-d les déconnexions ɣef wayakini, nxeyyer ad awen-id-nefk à l'avance les informations sous forme de vidéo, en attendant le direct, umbeɛd le direct, akka tettwalim, ad d-yili akken nezmer, akken nwala, ad nili, ad d-nawi, ma tella déconnexion neɣ kac ḥaǧa, ba ulac fell-as, nesya ad nrégli le problème, d acu le problème i yellan, nesya ad t-id-nrégli, neḍmeɛ ad yili yerrégli akka tura, ur ẓriɣ ara kan ṣṣut ɣur-wen ma yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi, ma yetteffɣen tzemrem ad aɣ-id-tinim, ma avec un message di le Top Chat, ma tzemrem ad aɣ-d-tawim awal akka, xas d amecṭuḥ kan akka, ad d-tinim akken teqqarem 5 sur 5 neɣ 4 sur 5, ad aɣ-id-tesfehmem kan ma yetteffɣen ṣṣut akken iwata. Voilà. Donc, d acu i f ara d-nawi ass-agi, lḥaqiqa, ayen yeɛnan leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ass-agi ur d-yeffiɣ walu dihina deg Uqbu, la communication n la JSK ur d-tessufeɣ walu, menɣir les remerciements i d-publier iḍelli, newwi-awen-ten-id déjà, tremercie Ifri, akk diɣenni wid i d-mlalen akk, wid i ten-iɛawnen dihina deg Uqbu. Deg imir ur d-yeffiɣ wejdid amaynut di la JSK dihina deg Uqbu. Lweqt ideg nniqal neḍmeɛ ad d-yeffeɣ kter ɣef wayakini, imi normalement c'était prévu ass-agi ad ḥeḍren ineɣmasen en marge akka les entraînements, normalement ad ḥeḍren les journalistes, mais ur d-yeffiɣ walu ula di tiliẓriwin, ur nwala ara kra akka d amaynut i d-yeffɣen. Donc, neqqim kan s l'ambiance-nni, amek i xedmen la première reprise, l'entraînement, anda akken teẓram la JSK tamezwarut, imi wwḍen ɣer dihina, ar Uqbu, akken tettwalim di tteswira-yakini, aṭas i d-yerzan les supporters bac ad walin la JSK. Niqal yeḍra-d, nesla s yiwen uɛekkiṛ, newwi-d fell-as, compétition i d-yewwin, i d-ihedṛen fell-as, nnan-ak la DJS akked l'APC n Uqbu ḍelben i la JSK ma sɛan l'autorisation bac ad uɣalen. Deg imir ur d-iban ara wanda tewweḍ taluft, neḍmeɛ kulci yettɛedday akken iwata. Umbeɛd llan-d les entraînements, ffɣent-d ttṣawer i d-tefka la communication la JSK, akka am takini, anda amyurar-akini, donc, yettuqam le gel-nni, le gel-nni hydroalcoolique i s-qqaren, yessefḍ ifassen-is pour éviter toute contamination. Neẓra kan docteur Djadjoua Ahmed, donc, yexdem lmeǧhud-is bac kullec ad iɛeddi akken iwata, u yenna-t-id s yiman-is. Voilà, c'est d wakini i l'essentiel. Mbeɛd llant-d, akka d-tettwalim dakini, donc iḍelli, ttṣawer n yiḍelli tikini, akka d-tettwalim, d ttṣawer n yiḍelli, l'entraînement, anda, akken t-id-nenna, Murad Karouf, asleɣmay amɛawen n la JSK, d netta i ibedden ɣer leqdic-akini, en attendant ad d-yuɣal Yaman Zelfani, ad d-yuɣal ɣer tmurt bac ad yuxem, bac ad ibedd ɣer leqdic-akini. Ttwaliɣ yani le Top Chat, yella win i ɣ-d-iketben 2 sur 5 pour le son, Kabil Kabine 10 sur 10, Alois Majid yenna-d 5 sur 5, donc ad s-nini c'est 5 sur 5. Ma d Alambert, ilaq keččini ad txeẓreḍ amek ara tqeɛdeḍ ttawil-ik bac ad aɣ-id-teṭṭfeḍ akken ilaq. Donc, d waki kan i nezmer ad t-id-nini, i nezmer ad k-t-id-nini, puisque, donc on a confirmation belli le son yettɛedday akken iwata. D acu i f ara d-nawi tamezwarut uqbel ad uqmeɣ, ad kemmleɣ ad wen-iniɣ azul fell-awen, ladɣa wigini d-yettekkin i Top Chat, i ɣ-d-yewwin, i d-isellmen fell-aneɣ, u nekkni nettsellim fell-awen, Muḥemmed Ṭamud, teṣɛeb lɣerba, ncallah ad d-tuɣaleḍ ur tettɛeṭṭileḍ ara. Alois Majid, lɛeslama-k a Majid, Muḥemmed, Alambert, Kabil Kab, voilà, Kabil Kab, voilà, azul, azul fell-awen, wid akkit i d-yekkan yid-neɣ akkagi di srid-akini. Srid-akini nniɣ-awen ad d-yawi, bien sûr, ɣef la JSK. Akken diɣenni ad d-nawi ɣef les sanctions i d-yeffɣen ass-akini, les sanctions i d-yeffɣen ɣef Sṭif, Sṭif akked Sṭif, akka d-tettwalim dakini, saison 2019-2020, la commission de discipline publie le reliquat des sanctions de Ligue 1 et de Ligue 2 senior. Tesmekta-d belli, ɛla ḥsab lqanun, ma yella une sanction de une petite sanction ttsemmiḥen-tt, elle n'est pas reportée pour la saison. Ma d tiyiḍ xaṭi, donc, ayen yeɛnan lmatch-nni de Coupe d'Algérie gar Sṭif akked CABA Bordj Bou Arreridj, donc, nnan-d, ḥekmen ɣef snat trebbuyaɛ, kul yiwet setta temliliyin mebla ma yeḥḍer, mebla ma ḥeḍren imesbaɣiyen neɣ les supporters di lestad. Donc, ayakini, l'affaire attan deg ifassen la commission fédérale de recours, axaṭer tirebbuyaɛ-akini ad yili xedment le recours. Tura ad d-ibin ɣer zdat amek ma yella la commission de recours ad tessenqes neɣ ad tsemmeḥ i les sanctions-akini, neɣ ad tent-appliquer, ma ahat tezmer ad ternu kter n waya. D acu nniḍen i d-yeffɣen ass-akini? Yeffeɣ-d belli le bureau fédéral n la Fédération algérienne de football, la FAF, ad yennejmaɛ ass n ttlata 8 cutamber 2020 ɣef 10 di le siège-ines di Dely Ibrahim, ad sqerdcen taluft les appels des membres, llan wid icetkan, diɣenni ad walin le procès-verbal, la session-nni n 10 ɣuct i iɛeddan, u ad slen i rrabulat n les ligues, aṭas les ligues ara d-ixeddmen rrabulat-nsent, ad semḥessen d acu i d-nnant les ligues-akini. Donc, d wakini i d asali nniḍen icudden ɣer la FAF, ma d ayen nniḍen, bien sûr, ass-akini ayen d-yerran lwelha, c'est la CAF, la CAF i d-yessufɣen les dates des compétitions africaines, les compétitions akini tella, bien sûr, tamezwarut deg-sent, c'est la Ligue des champions africaine, donc la Ligue africaine des champions, anda le tour, ad d-nesken le programme, ad t-id-nɛiwed, le tour préliminaire ad d-yili ass n 20, 21, 22 novembre, l'aller, umbeɛd ad d-yili tuɣalin ass n 27, 28, 29 novembre. Les 32e de finale ad d-ilint, l'aller ass n 11, 12 u 13 décembre. Le retour ad d-yili ass n 18, 19, 20 décembre. Les phases des poules, la première journée ad d-tili le 12 et 13 février, la deuxième journée le 22 et 24 février, la troisième journée le 5 et 6 mars, la quatrième journée le 16 et le 17 mars, la cinquième journée le 2 et le 6, du 2 au 4 avril, hein. Voilà, du 2 au 4 avril. Imi d-nniɣ zgelli 12, 13, 22 au 24, 5 au 6, 16 au 17 mars, du 2 au 4 avril et du 10 au 12 avril, la sixième journée. Les quarts de finale ad ilint ass n 14, 15 u 16 mayu, neɣ mai, l'aller, le retour le 21, 22, 23 mai, le retour. Les demi-finales ad ilint ass n 18, 19 u 20 juin, aller, le retour le 25, 26, 27 juin, l'aller, surtout, les demi-finales 18, 19, 20, aller, le retour 25, 26, 27 juin, le retour, la finale ad d-tili le 17 juillet. Donc, d waki i d-tessufeɣ le programme amezwaru, la Ligue des Champions, et puis ttmerẓan Lmuludya n Lezzayer akked l'Entente de Sétif, akken teẓram d l'Entente d Lmuludya n Lezzayer pour le moment i tt-yewwin. En attendant, ma yella l'Entente de Sétif, ma d-terbeḥ di les recours-ines ara texdem, u imḍebbren-ines weɛden belli imahat ad ssiwḍen alamma d le TAS de Lausanne. De toute façon, sɛan lweqt imi l'engagement des équipes yezmer ad d-yili akka alamma d, normalement, la date alamma le 20 octobre. Donc jusqu'au 20 octobre, sya ar yimir, imahat taluft ad tɛeddi, même ma ssawḍent ar le TAS Lausanne, ad tɛeddi. Mais la Ligue neɣ la Coupe de la Confédération, le tour préliminaire ad yili ass n 20, 21 akked 22 novembre, l'aller, 27, 28, 29 novembre, le retour. 32e de finale le 11, 12, 13 décembre, l'aller. Le retour le 18, 19, le 20 décembre. Les 16e de finale le 12 février, aller. Le 19 février, le retour. Les phases des poules, première journée 10 mars, deuxième journée 17 mars, troisième journée 2, 3, 4 mars, quatrième journée 8, 10, 11 mars, cinquième journée 21 mars, sixième journée 28 mars. Tettwalim, donc la phase des poules, ad ɛeddint akk di meɣres 2021, useggas i d-iteddun. Donc les quarts de finale ad ilint ass n 14, 15 u 16 mai, l'aller, le retour le 21, 22 et 23 mai, donc le retour. Les demi-finales ad ilint le 18, le 19 et le 20 juin, aller. Le retour 25, 26, 27 juin. Ma d la finale ad d-tili le 10 juillet, akka i tt-id-tessufeɣ la CAF. Donc, d wakini i d l'essentiel. Ad nconfirmi kan diɣen belli la période d'inscription des clubs ara yekkin les compétitions akini est fixée au 1er septembre au 20 octobre, c'est-à-dire bdan les inscriptions, timura ixeyyren wara d-yekkin, bdan les inscriptions, d acu, akka tettwalim, donc, niqal le 31 août, d win i d ass aneggaru, taggara atan il est prolongé ɛla ǧal aṭṭan n Covid. Donc, les dates d'inscription des joueurs diɣen et l'envoi des listes sont fixées du 21 octobre au 5 novembre et du 6 novembre au 19 novembre 2020. Donc, sauf revirement de dernière minute, l'Algérie sera représentée en Ligue des Champions par le CRB et le MCA, akken d-yeffeɣ s l'indice-nni akken teẓram, alors que pour la Coupe de la Confédération, ce sera l'Entente de Sétif et éventuellement la JSK, mais rien n'était encore sûr, baba, surfet-iyi, lefransi ixuṣṣ dagi, aṭas les fautes i yellan, dayen, d lemɣawla i ixeddmen akkagi. Jusqu'au 2 septembre pour le club kabyle. Donc, mazal la JSK, il n'est pas assuré. Qqaren belli timlilit ara d-yilin ass n 8 septembre akini di la FAF, d tina i ara iḥesmen tamsalt n la Coupe d'Algérie ma tkemmel neɣ xaṭi. Llan wid yeqqaren diɣen mazal llan kra bɣan ad yili un tirage au sort, trebbuyaɛ i d-mazal en Coupe d'Algérie, ad xeyyren yiwet deg-sent, tirage au sort, d nettat ara ireprésenten, yezmer ad d-yeḍru wayakini, yezmer ad d-yeḍru, ad d-inin kan ma d lebɣi n la JSK tura ma yella iɛawed le classement d l'Entente de Sétif ara iɛeddin ar zdat, u la JSK en troisième position, de notre point de vue, de notre point de vue, dinna, c'est logique, mais la JSK en troisième position tezmer ad ttekki i la Coupe de la Confédération parce qu'il revient de droit pour le troisième, mais ma teqqim akka le classement akini, qui est anormal, akka nettwali nekkni, hein, c'est notre point de vue, donc le classement akini anormal, ma yella la JSK teqqim deg umkan wis rebɛa, lmeɛna-s ad teṭṭef amkan lḥedd trebbuyaɛ nniḍen, mačči d lḥeqq-is, ma yella en quatrième position, mačči d lḥeqq la JSK ad treprésenter deg umkan n win ara yawin la Coupe d'Algérie, imi teḥbes winnat. Donc, am ticki tefkiḍ-as le titre de champion, ula d nettat, alors que ur tmérite ara, ay axaṭer texṣer les 32e de finale. Ilaq ad t-nettu wakini. Donc, c'est une question éthique. D waki kan i nebɣa ad t-id-nini, c'est une question éthique. Il faut ad yuɣal le football ɣer l'éthique, ɣer le respect, ɣer les valeurs vraiment n ṣṣeḥ. I sin ttamen llant di la JSK, xas ur llant ara imahat neɣ xuṣṣent i trebbuyaɛ nniḍen, i la JSK ilaq ad qqiment les valeurs akini. Il faut, ḥaca ayen kan i d-ḥelleɣ s wallaɣ-ik akk d uqejjir-ik, s l'engagement-inek, s lleɛb-inek, s la préparation-inek, d winna kan i yettɛeddayen. Tinna k-id-fken bac ad tɛeddiḍ keččini à la place n wayeḍ, ur ilaq ara wayakini ad d-yili. Voilà, ihi, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, akka, i tegnit akini i d-qqimeɣ yid-wen. Ad wen-iniɣ yebda yettuɣal-d usemmiḍ, ma dagini, di Tizi Wezzu, tura ma tebɣam ad tessiwlem, c'est l'occasion ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen d-nenna, ɣef les sanctions, les compétitions africaines, d wayen nniḍen, asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dagini srid, ma tebɣam ad d-tawim awal. Azul, azul, azul. Coupé. Ssawel-d, coupé, désolé. Nettkemmil lmusiqa, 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 lmusiqa. Voilà, il nous a uniquement dérangé pour Tzemrem ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-i yid-wen dagini, ad neqqim kra n tegnatin, umbeɛd, voilà, asawaḍ ɣur-wen. Allô, allô. Allô. Lɛeslama. Lɛeslama, ɛemmi Muḥend Saɛid. Lɛeslama, aniwa i d-yessawalen? Karim seg Uqbu. Karim seg Uqbu, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ a Karim, ça va? Azul fell-ak a ɛemmi Muḥend Saɛid. Azul, azul, amek i tettilim dinna deg Uqbu? Ussan-agi aql-iken bien dinna, tesɛam JSK rrif-nwen? Labas a ɛemmi Muḥend Saɛid. Eh ben, lḥemdullah. Amek? Sawleɣ-d, bɣiɣ kan ad k-id-steqsiɣ yiwet lḥaǧa, ma maɛlic. Ah, steqsi-agi ur ẓriɣ ara. Ruḥ, maɛlic, steqsi-d. Nekk ur fhimeɣ ara, les supporters, mačči les supporters akk, xaṭi. Llan kra kan akka xeddmen-d en direct deg Facebook. Xeddmen-d. Heddren f lmacakil n JSK, Mellal, d winna, ẓriɣ lehdur-nni. Lumeɛna d ayen yeswehmen. Ḥnaci, 2008 armi 2015, deg wal titre, yettlaɛab f uɣelluy. Oui. Rebbi ṣafi la yegwi 2011, la Coupe d'Algérie. Oui, oui, oui. Ur d-ihder yiwen, ur xdimen ara akk ayen i xedmen akka tura. Oui. Mellal, nekk ɛla kulli ḥal nekkini ḥemmleɣ JSK. À part JSK, win yebɣan yeṭṭef-itt, lmuhim ad ixdem, Bien sûr, bien sûr. Ad ixdem f JSK. Ur ixeddem ara f les intérêts n daglas neɣ ayen. Lmuhim JSK ad tili gar les premiers. Oui, oui, absolument. Lumeɛna wigini, wigi tura, wigi i iheddren akka deg Facebook, qqaren-ak Mellal akka, Mellal akka, Mellal akka. Mellal acḥal i tt-iṭṭef? Yeṭṭef-itt ɛamayen, neɣ xaṭi? Oui, oui. Aseggas-agi d wis 3 snin. Oui. Aseggas-agi yebɣa ad yefk la chance i yimecṭuḥen. Oui. Ad t-nẓer. Ma bɣan ad tḥasben les supporters n JSK, ad tfak l'année-agi, ncallah, ad tḥasben. Absolument, d awal lɛali. Oui, oui. Ur s-txeddmen ara lmacakil. Tura, ma bɣan tura ad t-swexxren, ad t-staxren. Aniwa ad d-iruḥen ar JSK ad tt-iṭṭef? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est-à-dire ad feclen wiyiḍ. Ad feclen. Ulac. Ih, ad agaden akk ad d-ruḥen ad tt-ṭṭfen. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Xaṭi JSK, tura ma bɣa ad tḥasbeḍ bnadem acu i yexdem, ḥaseb-it la fin de saison. Ifuk championnat dinna, xdem les marches-ik, bɣiḍ ad txedmeḍ les marches-ik, xdem les marches-ik. Bɣiḍ ad testaxreḍ, staxer-it la fin de saison. Tfehmeḍ? Mačči le début de saison ad truḥeḍ ad s-teqqareḍ JSK, ḥemmleɣ JSK, ur tḥemmleḍ ara. Le début de saison, mačči ad txedmeḍ les matchs, ad tessekriḍ les problèmes i l'équipe, akken ur tettprépari wa bien, umbeɛd ad s-teqqareḍ ḥemmleɣ JSK. JSK, ma tḥemmleḍ JSK, la fin de saison. Programmi, ur d-iɛǧib ara, programmi, ẓriɣ kan belli qrib ad tfak la fin, ayen ad tfak n useggas. Xedmen akkagi programmi les marches d winat akk i truḥ s taxrit. Mačči le début de saison, zik ad tprépari useggas d winat ad txedmeḍ lmacakil. Tura atan testaxreḍ win ad d-yuɣal Ḥennaci. Ḥennaci nekki beddalt akk ya nekki heddreɣ-d f yiman-iw. Nekki kul yiwen, nekki Ḥennaci, ɛla kulli ḥal yexdem. Ur d-neskiddib ara. Yexdem i JSK. Win i inekkren ayen i yexdem, D ṣṣeḥ, ur ilaq ara ad yenker. Yerna yessexṣer. Yessexṣer. Ḥennaci yessexṣer. Ḥennaci nekki, perso, nekki i d-heddreɣ f yisem-iw. A Karim. Anɛam. Ur ilaq ara ad neqqar yessexṣer. Ad d-nini yeɣleḍ peut-être, yetlufa, balak diɣenni ɛeddant fell-as. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, yeɣleḍ. Ayennat, d aɣlaṭ, tura asexṣer, parce que yella uɣlaṭ, win ixeddmen ad ixdem des erreurs, neɣ win ixeddmen ad yesɛu un environnement diri-t. Ma yesɛa un environnement diri-t, bien sûr, diɣen ad ixeddem des erreurs, mais asexṣer ticki ara iruḥ yiwen ad ixdem kac ḥaǧa volontairement bac ad yessexṣer. Dinna d asexṣer. Tfehmeḍ amek? Voilà. Donc, kif akka, dinna les supporters-agi i ixeddmen akka lbalbala d winat akkit. Allah yehdikum, Allah yehdikum, ǧǧewt l'équipe tranquille. Nekkni la JSK i nḥemmel. Ur nḥemmel la X, la Y. JSK i nḥemmel. D isem-nni, d isem-nni i représenti, d winna i nḥemmel, d winna, d la couleur-nni i nettazzal, nettdiplasi, nettdiplasi d winat. JSK, c'est JSK, JSK teprésenti la Kabylie. Absolument. Wigi, Allah yehdihum, Allah yehdihum, wigi i ixeddmen lbalbal deg Facebook, Allah yehdihum. Ad jebden iman-nsen, ad ǧǧen argaz ad ixdem. Mačči ad, ɛla kulli ḥal ad ixdem aseggas-agi-nni. Ẓran-t yessexṣer, inat, neẓra belli kayen i d-ihder tikkelt iɛeddan ur t-ixdim ara, neẓra belli lukan deg la fin de saison, deg ilindi i xedmen annect-agi-nni, wamma yiwen i d-ihedder, ffeɣ-d à la marche, bɣiɣ, tufiḍ-d remplaçant deg la sat iremplasi, awit-tt-id, ad iwexxer. Asmi as-d-awim remplaçant ur iwexxer ara, dinna, mbeɛd ad neffeɣ akk s winat, s akken s leqbayel akk ad neffeɣ akk. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Belli kan ad twexxreḍ argaz, ur d-iban ara nnha tt-iṭṭfen. Icuf-iyi-d Rebbi, waqila mačči d aḥma-, wigi d-ikkaten akkagi deg JSK tura, neɣ am winna diɣen i d-ipartajin la voix, ayen i yehder Mellal. Zeɛma akken yehder, wissen ma d ṣṣeḥ neɣ lekdeb, d Rebbi i yeẓran ɛla kulli ḥal. Mačči d lmumu akk ad d-ipartaji annect-nni, zeɛma am akken iḥemmel JSK wagi. Mačči JSK i, neẓra anwa i yellan deffir annect-agi akkit. Nekk ak-t-id-iniɣ, les D Muḥ d winat-nni akkit, iban. Xaṭi, Karim, xaṭi, xaṭi. Xaṭi, mačči d lhedra wakini, xaṭi a Karim, la, la. Xaṭi, semḥ-iyi a ɛemmi Saɛid, bṣeḥ zemreɣ ɣelṭeɣ, zemreɣ ad ɣelṭeɣ deg winat, deg umeslay neɣ deg winat, lameɛna win i iḥemmlen JSK, win i iḥemmlen JSK, Allah yehdikum, Allah yehdikum, Allah yehdikum, ǧǧewt l'équipe ad tprépari i useggas-agi, ncallah. Umbeɛd ma tebɣam ad tḥasbem wagi Mellal neɣ aynat, ǧǧewt à la fin de saison. Absolument. Absolument. Tanemmirt-ik a Karim. Merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi Saɛid. Semḥ-aɣ kan ma yella neɣleḍ neɣ ma semḥut-aɣ. Ur ilaq ara, ur ilaq ara kan ad necceḍ s wawal akkagi, ma k-id-tenniḍ, ur ilaq ara. D atmaten akkit, wa n udrar, wa n la ville, ḥemmlen la JSK merra, imdanen. D acu kul yiwen amek i tt-iḥemmel, umbeɛd ttceccḍen diɣenni, akken ttceccḍen warrac n dagi n temdint, i ttceccḍen wid yettilin berra. Nekni, l'essentiel, imi ara nexdem akka l'émission ad nehder, bac ad nferru, ad d-nettarra imdanen ar ubrid n leɛqel, ad nwali tilufa. Imi d-tenniḍ zgelli awal ɣef Ḥennaci, acu ɣef lweqt-nni ur d-wwiten ara deg-s, et cetera. Ad d-smektiɣ kan belli lweqt-nni ulac Facebook, akka am tura, les lives akkit, ulac-iten. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Tagi d tamezwarut, tis snat, ayen sxercen deg uɛrur-is, nekkini cfiɣ-as-id, mačči d kra i kkaten deg-s. Ayen yellan les marches dagini i Tizi Wezzu, mačči yiwet, mačči snat. Ad d-nini kan, u diɣen uya i teswiɛt-nni, imahat, imahat, yeɛni nekk ttṣeyyiɣ ad fehmeɣ timsal-a, c'est pas pour défendre Ḥanaci neɣ défendre Mellal, aṭas i d-yeqqaren tettdéfendiḍ, tettuxameḍ, xaṭi, ttṣeyyiɣ ad fehmeɣ timsal. Parce que teswiɛt-nni, Ḥanaci, am win iḥeṣlen. Parce que nekk jerrbeɣ, ṭṭfeɣ yiwet l'association n ubrid, l'association d tamecṭuḥt. Bɣiɣ ad ttixreɣ, ur zmireɣ ara ad ttixreɣ. Bɣiɣ ad ttixreɣ. J'appelle à l'assemblée générale, ur d-ttruḥun ara. C'est tout un problème. Donc, leḥwayeǧ-agi, plus ticki ara tesɛuḍ une responsabilité d'un grand club, akka am la JSK, mačči facilement ara tettixreḍ kan akka. Parce que tesɛuḍ la responsabilité fell-as, ad s-tiniḍ bqa ɛla xir, nekk démissionnaire, aql-i deg uxxam, ma ɛla balic, anef-as ad tegrir. Non, ça se fait pas. Ulac. D acu-nni, d acu-nni. Tfehmeḍ amek? Ilaq ad d-ibin argaz nniḍen izemren ad k-irumplasi, bac ad tettixreḍ, ad s-tiniḍ tura ha-t-an. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D acu-agi bɣiɣ ad k-d-iniɣ, bɣiɣ ad trumplasiḍ, bɣiɣ ad testixreḍ yiwen, ilaq ad s-d-tafeḍ remplaçant uqbel belli ad testixreḍ. Ilaq ad d-ibin yiwen akka, ad k-yini, voilà, nekkini je suis prêt ad xedmeɣ lḥaǧa. Akken i xedmen akken tikkelt iɛeddan, ccɣel yeṭṭaxer Ḥennaci, staxren Ḥennaci, u mbeɛd ur ufin ara yiwen ara t-irumplasi. Ami d après i d-ixdem Mellal iman-is. Eh ben voilà, u mbeɛd c'est pas facile, hein. C'est pas facile, nekkni netbeɛ amek akk la période. Acni d l'équipe i t-ittaɣen, d l'équipe i yesɛun akken les problèmes. Eh, ilaq yiwen ad yettmeyyiz, ilaq yiwen ad yettxezzir, ad yettxezzir avec un regard vraiment objectif tilufa. Mačči tura nekkini c'est facile ad d-kkateɣ dakini d flan, ad d-wteɣ i Ḥanaci, ad d-wteɣ i Mellal, ad tehder, ad d-uxiɣ ara. Non, mačči. Yiwen akk yenna-ak-d ɛemmi Saɛid, yenna-ak-d yella ayen ixdem aṭas, aṭas, mačči d lɛali. Lumeɛna akka i d-nniɣ akka, yella anida i yecceḍ, tfehmeḍ? Tura, yella anida i yecceḍ. Anda yecceḍ, nekkni normalement Leqbayel, ma d taqbaylit i nhedder, nekkni zik, deg zik, imi ara yecceḍ gma-k, amek ixeddem? Ad teṣṣreḍ, mačči ad s-tkemmleḍ. Neɣ xaṭi? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Eh, c'est ça. Imi ara yecceḍ gma-k, ilaq ad teṣṣreḍ. C'est-à-dire, ur tessefḍaḥeḍ ara ddeɛwa. Eh, yecceḍ, sigi amek ara tuqmeḍ, amek ara teṣṣreḍ, ad ɛeddint tlufa, ad ttwaqeɛdent mbeɛd. D wagi le principe normalement. Mi ara nhedder les valeurs, la JSK, d ayen, d wagi le principe. Zik ur tteffɣen ara akk lmacakil i tesɛa la JSK. Parce que tella tuṣṣra à l'intérieur du club. Asmi llan les anciens dirigeants akkit, tella tuṣṣra, ur tteffɣen ara. Acu ɣef diɣenni, mačči menwala yekcem kan akka ɣer la JSK, ad iruḥ ad yettḍebbir, ad yessuqam. C'est strict. Donc, même ad yili lxilaf, llan leɛbad, yella lxilaf n wagar-asen, meɛna ur t-nsell ara. Am tineggura-yagi, par exemple, d-awiɣ kan un exemple akkagi, yella yiwen ujewwur, un grand joueur, yeḥka-d, yenna-yak nekk d tel joueur, ur d-qqareɣ ara anwa wikini, yenna-yak acḥal n lesnin i nleɛɛeb akken ur nettemlaɛ ara. Ah. Eh ben, meɛna ur yeẓri belli ur ttemlaɛin ara. Leɛben, ttdafaɛen f la JSK, ttuxamen, yernu ur ttemlaɛin ara. Ar tura ur ttemlaɛin ara waqila. Laxaṭer l'administration-nni, ulac ayen ata, ama txedmeḍ kra neɣ kra, ad tselkeḍ. Ih, tuṣṣra. Suffeɣ-d lḥaǧa de la discipline. Tella tuṣṣra. Tuṣṣra n yimdanen. Voilà. Tella tuṣṣra, tella la discipline diɣenna. Voilà. Les problèmes d les problèmes, ayen yeɛnan le club d le club. Absolument. Voilà. Voilà. Tanemmirt. Lmuhim, ncallah Rebbi ad ten-id-ihdu Rebbi, ncallah, wigi i iheddren deg Facebook d winat, ncallah Rebbi ad ten-id-ihdu Rebbi. Ad ǧǧen JSK tranquille, aseggas-agi atan le début de saison. Ad ǧǧen lɛibad ad xedmen, umbeɛd aseggas i d-iteddun, ma yessexṣer, ma yecceḍ, ma yenat, ḥasbewt-tt. Ma yexdem ayen lɛali, kurajiwt-tt. I yezmer ad nini. Nekkni d JSK i nḥemmel, ur nḥemmel la X, la Y. Nekkini la Ḥennaci, la Mellal. Nekki JSK i ḥemmleɣ, yečča-yi-d wul-iw, sawleɣ-d. D'abord, la vidéo i ẓriɣ tura en direct deg Facebook, heddren-d akka, heddren-d akka. Akken i qqaren akken ur ḥmileɣ gma, ur ḥmileɣ win ara t-yewten, tfehmeḍ? Absolument. JSK, normalement, ad teṭṭreḍ deg Facebook, ḥaca inat, ɣas llan les problèmes, ad nsiyi ad niviti, tfehmeḍ? Ad nsiyi ad niviti, ur d-nhedder ara f inat. Les problèmes, ayen i yellan daxel n winat, daxel l'équipe. Oui, oui, absolument. Tfehmeḍ? Aseggas i d-iteddun, Ɛemmi Saɛid, aseggas i d-iteddun, asma ifak la saison, ḥasbem wagini, ma yebɣa ad iruḥ, iruḥ, ma tufam-d remplaçant lɛali, akken i xir. Oui. Ncallah Rebbi, wigi d-igwaka imecṭuḥen-agi d winat akk, ncallah Rebbi ad iryusin, d ayen nettmenni. Ncallah. Tanemmirt-ik, tanemmirt. Ncallah, ṣaḥit a Ɛemmi Saɛid, ṣaḥit, ṣaḥit. Tanemmirt i Karim, d-isawlen deg Uqbu, voilà, c'est vrai, ilaq cwiya umeyyez, ilaq un peu de bon sens. Tura, nekni, wa d yekkat deg wa, wa d yeqqar d nekk i xir, nat wayen xir akka. Non, il faut tilufa ad leḥḥunt d tizedganin, ur ilaq ara ad nbeṭṭu gar-aneɣ. Les supporters kif kif-in merra, ḥemmlen akk la JSK. Bon, llan wid iqebḥen, llan kra les supporters qebḥen, d ṣṣeḥ, nekni njerreb, nekk s yiman-iw xedmen tteswira-inu i la page Facebook, nnan-d yir awal fell-i, neɛlen-iyi-d, nnan-iyi-d yir awal. Mais d acu, c'est normal, d wagi d Facebook tura, il donne le pouvoir i yiwen de s'exprimer, akka ttexprimiɣ ula d nekk dagini. Donc, ils se permettent, ils se lâchent, ur seɛɛun ara les freins n ṣṣwab, le frein, parce que ma tesɛiḍ ṣṣwab deg wul-ik, ad tettkukruḍ ad txedmeḍ lmenker deg wayeḍ, ma txedmeḍ lmenker deg wayeḍ, tḍelmeḍ, tḍelmeḍ, donc keččini tɣelṭeḍ. C'est pour ça ilaq yiwen, kul yiwen ad iwezzen lehdur-is, ad yissin d acu ara d-yini, ur ilaq ara gar-aneɣ ad nuqem, ad nettemyejraḥ s yir awal. Tis snat, ad d-iniɣ kan, mačči la JSK kan yesɛa la crise akini, yesɛun les crises, JSK ur tesɛi ara la crise apparemment akkagi, xas tella la contestation, ruḥet ad twalim Lmuludya ussan akini, ad tger lḥala. Uqbel aya, ruḥet ad twalim Nnad, ruḥet ad twalim Lḥerrac, nwala di kra n tiliẓriwat neɣ les chaînes de télévision, nwala amek awal aqesḥan yellan gar les joueurs iqdimen, les responsables, et cetera, et cetera. C'est vraiment, c'est une catastrophe. Muludya, Wehran, wigi, yeɛni, ussan-agi kan, atan ass-agi nwala d acu n lehdur i d-yellan gar sin yimḍebbren n Lmuludya n Lezzayer. Vraiment, c'est d ayen iqesḥen s waṭas. Kul yiwen wa yettakuzi wayeḍ, donc c'est un problème i yeḍran au sein des clubs akini. Acu ten-yuqmen, c'est que mi d-yeffeɣ wawal, tirebbuyaɛ akini, ad sent-fken des entreprises nationales ara ibedden ɣur-sent, donc ara tent-ifinancin, ad financin professionnalisme. Aṭas n wid iḍemɛen ad ikin deg winat-nni, parce que ma yella d nutni ara ifinancin en tant que SSPA, dinna ur sɛan ara adrim. Donc, puisque ad uɣalent les équipes, dɣa les entreprises nationales akka am zik, bien sûr, yella kra n ṭṭmeɛ, kra diɣenni, c'est l'occasion ad uɣalen les anciens, surtout les anciens joueurs, ils sont utiles i winnat, i trebbuyaɛ. D nutni, normalement, c'est vrai, le financement ad yili ama d l'entreprise privée neɣ publique, ama d les actions, c'est une société par action, ad bnun tirebbuyaɛ-akini, mais ma ulac imyuraren iqdimen yesɛan d'expérience, ur ten-ttapplikin ara d'une manière ou d'une autre, wa s lconseil, wa t-id-ɛerḍen ass-a, wa azekka, wa ad yettekki dans une commission. L'essentiel ad t-implikin, ad d-yefk ayennat, le point de vue-ines, parce que un joueur ara yilin yurar di terbaɛt acḥal iseggasen, dayen ur tezmireḍ ara ad temḥuḍ kan akka. Ilaq daymen ad yesɛu amkan iɣur ara d-yettaf daxel terbaɛt-ines, dagini ad d-iniɣ la JSK, ama d lebɣi ad xedmen un cercle, un cercle spécialement i les anciens joueurs, ad ttemlilen dinna, ad ɛiwnen le cercle, ad t-dotin avec des moyens, ad ttruḥun, ad d-afen dinna, ad ttemlilen wway gar-asen, ad heddren, ad ferrun timsal, ama d lebɣi, il faut le faire. Wakin mačči ḥaca la JSK, ad xedmen anda nniḍen, des cercles, akka, un cercle d'anciens joueurs de la JSK. C'est bien de le créer, une association d'anciens joueurs. Tezmer, umbeɛd dinna, ula d nettat tezmer ad tazzel, ad tejmeɛ les moyens i s ara teqdec. La JSK, c'est une SSPA, tezmer ad tessekcem s lestad, s winnat, s les sponsors, mais une association d'anciens joueurs, zemren ula d nutni ad jemɛen des subventions sya u sya, ad ten-ɛiwnen les commerçants, ad ten-ɛiwnen bac ad bedden ɣer terbaɛt n la JSK, ad bedden ɣur-s avec des conseils, u diɣenni nutni wway gar-asen les joueurs s iman-nsen, ils vont bénéficier. Ma yella yiwen yesɛa aɣbel, ama di ṣṣeḥḥa, ama di lexṣaṣ nniḍen, ad bedden ɣur-s s l'association-akini, c'est comme ça, akka i leḥḥunt tlufa. Le mouvement associatif d waki d ṣṣeḥ, d waki d ṣṣeḥ i izemren ad iɛiwen ad ibeddel tilufa dagi i tmurt-nneɣ, ladɣa deg waddal. Voilà, d wakini i zemreɣ kan ad t-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini srid, nettkemmil d ad nernu akkagi arma d 10, ad nruḥ imahat. Tanemmirt. Azul a Samir, lɛeslama-k. fell-ak. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul i keččini. Amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, alḥemdulillah, a Dda Muḥend Saɛid, akken i s-yenna winna, mis à part ce qui ne va pas, tout va bien. Atan yewweḍ-d usemmiḍ-nni n wengar yiḍelli d wass-agi, a Dda Muḥend Saɛid. Ah, bah, très bien, ihi, akkagi. Wallah, d'ailleurs, même ageffur, a Dda Muḥend Saɛid, iwet iḍelli. Voilà. Ẓer iwet, d'ailleurs. Ad tenqes tizit. Wallah, ara kem-iniɣ, d'ailleurs, il y a un phénomène dagi, a Dda Muḥend Saɛid, mi ara wten ciṭuḥ n waman, surtout les wilayas voisinantes-agi, spécialement Ɣerdaya, tin akkenni, aman akk ar dagi ttarran. Voilà. Donc, c'est tout le monde, a Dda Muḥend, ass-agi tura, c'est tout le monde, a Dda Muḥend Saɛid, ad tafeḍ à côté i iɣeẓran, c'est tout le monde i iferḥen, c'est tout le monde i yettferriǧen, les selfies, les vidéos, quand même, yeɛni, c'est un plaisir. Ma twaliḍ lɣaci ferḥen s wayen akken nesɛa nekkni, mačči kul mačči d ṣṣerḥ i ɣ-yessefraḥen nekkni, ma yewwet ugeffur ɣer-neɣ, tikwal l'angoisse irennu. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tellement tefɛem, mais nutni tellement c'est une chose akka tenniḍ, rarement akkagi. Nekkini qeḍɛeɣ-d, a Dda Muḥend Saɛid, un temps ar dagini. Oui. Il y avait quelqu'un, yenna-yi-d a wlidi, ça fait 7 ans ayagi ur nwala ara ageffur. Voilà. Beaucoup, hein. Zeɛma a Dda Muḥend Saɛid, acḥal? 7 snin ur d-ɣli ara tiqit ugeffur dagini. Bah, bah, bah. Pendant 7 ans. Voilà. Twalaḍ, twalaḍ. D tiqsiḍin-nni n zik i d-yeqqlen ar dinna, ihi. 7 snin, Wallah, d tidak-nni, 7 snin, d tidak-nni lɛehd n Ferɛun. Wallah, ara k-nniɣ. Voilà. Bon, dans l'ensemble, yeɛni, a Dda Muḥend Saɛid, acu ara k-id-iniɣ? Voilà, juste kemmleɣ. Dans l'ensemble, bɣiɣ ad kemmleɣ deg wawal n uqcic-nni. Ih, tsemma, grosso modo, akkagi, a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Ufan Rebbi amdan, c'est-à-dire, a Dda Muḥ, ulac acu iweɛren di la société i k-ihwan am le changement. Oui. Tsemma, c'est pas facile de concrétiser un changement di la société i k-ihwan. Surtout l'inconvénient, nekkni, a Dda Muḥend Saɛid, bon, avec tous mes respects i yal yiwen deg-neɣ, surtout l'inconvénient chez nous, di le tiers-monde-agi, a Dda Muḥend Saɛid, on croit beaucoup plus s le fruit wala axeddim. Amek? Nniɣ-ak-id nettamen xilla s le fruit wala lxedma. Absolument. C'est-à-dire, nekkni, iwerra-yaɣ-d Rebbi, ilaq zerɛit kan din temɣi din teǧǧiḍ. Netta, alors qu'il y a des choses dans la vie, akka tenniḍ, ḥwaǧent ixeddim. Tinna, itsemma la réussite-nni neɣ le Lemtel-nni qqaren, ɣli-d ay aqerquc ar yimi n taɣaṭ. C'est ça. Voilà, ɣli-d ay abexsis s imi wihin, ɣli-d ay abexsis s imi wihin qqaren nekkni dagi la région-yagi-nneɣ. Ẓriɣ a Dda Muḥend Saɛid, ma petite expérience dans la vie, balak di le domaine commercial m'a appris pas mal de choses. Par exemple, on a, bon, on a entamé un marché, a Dda Muḥend Saɛid, Oui. 2007. Oui. 2007. On s'est sacrifié. Ama, c'est-à-dire d le facteur humain, ama d isem-is tura. Ama d iṣurdiyen, ama d ayen, on a engagé akk les moyens i s-ilaqen. Oui. Teẓriḍ melmi nkumaṣi nettɣellit, a Dda Muḥend Saɛid? Oui. En 2013. Voilà. Ah, 6 ans plus tard, a Dda Muḥend Saɛid, d wakken i nessaweḍ nečča-d ciṭuḥ lfakya-nni i nezreɛ i 2007. Voilà. Eh oui. Or que malheureusement, a Dda Muḥend Saɛid, akka tenniḍ, ass-agi tura nɣil din din, wwet-itt kan tebzeg tiṭ-is, netta kul lḥaǧa di ddunit. Oui. C'est-à-dire, teḥwaǧ un sacrifice, bien sûr, teḥwaǧ les moyens i s-ilaqen. Oui. U le fruit-ines, on doit savoir, akka tenniḍ, a Dda Muḥend Saɛid, belli isem-is tura. Belli c'est au fil du temps ara nessiweḍ akka tenniḍ, ad ntuci le fruit-nni. Absolument. Mais a Dda Muḥend Saɛid, balak l'inconvénient n lweqt-agi-nneɣ, c'est l'excès de moyens-agi à bord. L'excès de moyens-agi nesɛa gar ifassen-nneɣ, par exemple, a Dda Muḥend Saɛid, lkas, lkas. Oui. Nekkini zemreɣ ad sweɣ deg-s aman, keččini ad tesweḍ ayefki, wayeḍ ad isew deg-s lḥaǧa, c'est-à-dire kul yiwen i wacu yessexdam lkas. Absolument. Malheureusement, c'est le cas n kra n la technologie n lweqt-agi-nneɣ. Terbeḥ, terbeḥ, a Dda Muḥend Saɛid, ur cfiɣ ara, est-ce que ttɛawaden di 78 neɣ 80. Elle avait sa place, bien sûr, titulaire de l'équipe. Oui. La veille, la veille, la Coupe d'Algérie, ami d imi yekcem win ad ten-terra tili di la composition d'équipe. Ufan belli mačči d Serbaḥ i d le premier gardien jusqu'à ce jour, à part le capitaine di l'entraîneur, ulac win iẓran la véritable raison. Acuɣer mačči d Serbaḥ i d-izeggan ass-nni? Ad k-id-rnuɣ yeɛni gar tacciwin a Dda Muḥend Saɛid, c'est une petite information, juste bien si tout le monde, au moins, llan lɣaci balak zemren ad tt-id-ikonfirmi. La véritable histoire n Faruq Belqayed iḍelli kan, lorsqu'il a quitté la JSK a Dda Muḥend Saɛid, lukan amdan ad iẓer le véritable scénario, yezmer lḥal icuki wul-ik. Parce que nekkni lweqt-nni nqualifié-t d lumuṛ nniḍen extra relation sportive. C'est pour ça, même l'évacuation de l'information a Dda Muḥend Saɛid, c'est une arme à double tranchant. Tzemreḍ ad évacuer une information, tzemreḍ ad teḥyuḍ yis amdan, tzemreḍ ad tenɣeḍ 10 iberdan. Absolument. Ṣafi, ad d-tuɣaleḍ alamma d le principe a Dda Muḥend Saɛid, awufan Ṛebbi amdan, à chaque fois que ad ixdem, ad yunṭami un pas, neɣ ad ixdem isem-is tura, ad iḥaseb ciṭuḥ iman-is, ama i leqwal-is, ama i lefɛayel-is, ama di ttexmam-is. Lukan ifka Ṛebbi a Dda Muḥend Saɛid ayen umi nettsemmi i tmura n leɛlam, par exemple, l'opposition, i lemtel. Kra la personne publique, neɣ kra le projet, neɣ kra l'idée, bien sûr, tzemreḍ ad tqenɛeḍ akk yis lɣaci, toujours par l'opposition. Mais lukan ifka Ṛebbi l'opposition-nni a Dda Muḥend Saɛid, c'est-à-dire ad tesɛu le rôle du miroir. Yettsemma lukan tebɣi ar ɣer-k ara tettwaliḍ udem-ik keččini, neɣ lefɛayel-ik keččini. Parce que l'opposition-nni, neɣ la personne qui est contre l'idée-inek, neɣ le projet-inek, c'est-à-dire à travers de lui, balak tzemreḍ ad tconstater les erreurs neɣ anda tɣelṭeḍ keččini. Akka, aɣ-yawi Ṛebbi, Ṛebbi nfeɛ-aneɣ uqbel ara yesɛu xlaṣ a Dda Muḥend Saɛid, l'essentiel. Akka, Ṛebbi a Dda Muḥ. Tanemmirt. Wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wayen akka txeddmeḍ, et bon courage. Tanemmirt-ik, Samir. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Samir Sadouk, daymen yettawi-d awal n ṣṣwab, ça nous fait plaisir ad as-nsel. Voilà, ilaq ad neṭṭef deg ṣṣwab, ulac am ṣṣwab, ilaq ad netɛellem ṣṣwab. Ça veut pas dire nekkini je suis donneur de leçons, neɣ wa d nekkini yella wanda ɣelṭeɣ, ilaq ad nesmeḥ i leɛbad yesɛan ṣṣwab, i d-yettawin ṣṣwab, imi ara nhedder, nhedder avec respect, daymen yettili, yettrus-d ṣṣwab. Ṣṣwab, c'est-à-dire, c'est le bon sens. Ṣṣwab, c'est le bon sens. Le bon sens, il n'y a pas meilleur que le bon sens. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Aql-aɣ srid akini seg Tizi Wezzu. Ma tebɣam ad d-tawim awal, ad d-tikim yid-neɣ akkagi, surfet-iyi, ur wen-d-ssekneɣ les images n la ville, voilà. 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 Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i f-id-newwi ass-agi, ɣef les sujets i d-nxeyyer ass-agi. Ad d-ssaliɣ lmuziga. Ad d-nessali lmuziga, voilà, allons-y pour lmuziga, ad nwali. Ad d-nesmekti kan tteswira-yakini n Saɛid Taẓrut, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yiwen uneɣmas yettwanɣan s leɣder, ass am uzekka, ass am ass uzekka, le 3 septembre 1995, yettwanɣa s leɣder dagi di temdint n Tizi Wezzu, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ilaq ad t-id-nesmekti, parce que nessen-it ixeddem di Le Matin, ixeddem correspondant Le Matin dakini, aṭas n tlufa ifi i yexdem des enquêtes, bien sûr, yesdérangi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, am i t-nɣan s leɣder, wid i t-inɣan ad xellṣen zdat Ṛebbi. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ad d-nini kan, ad d-nesmekti diɣenni yiwen unaẓur ameqqran n tmurt n Lezzayer, i tettwalim akka dakini, Buǧemɛa Lɛenqis, isem-is aḥeqqani Buǧemɛa Muḥemmed Arezqi, donc ilul deg Uẓeffun ass n 17 yunyu 1927 di Lezzayer, mais laṣel-is Uẓeffun, yettɣenni cceɛbi, donc yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 2 cutamber neɣ le 2 septembre, am ass-akini, en 2015, voilà, leɛmer-is 88 iseggasen di leɛmer-is, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ur tettut ara kan belli aṭṭan le Covid-19 neɣ le coronavirus mazal-it yella, mazal-it ileḥḥu di tmurt n Lezzayer. Akka tettwalim di leḥsabat-agi i d-yeffɣen ass-akini n 2 cutamber 2020, yerna waṭṭan-akini s 335 imuḍan ijdiden i yeṭṭeɛ waṭṭan-akini di 24 tsaɛtin iɛeddan, d ayen yessawḍen ɣer 45158 yemdan i yuḍnen di tmurt n Lezzayer aṭṭan-akini coronavirus, wwḍen leɛfu Rebbi gar yiḍelli d wass-a sebɛa yemdanen nniḍen, d ayen yessawḍen wwḍen leɛfu Rebbi 1523 yemdanen di tmurt n Lezzayer deg mi d-yebda waṭṭan-akini. U diɣenni ḥlan 253 yemdanen gar yiḍelli d wass-a, d ayen yessawḍen wid idawan ḥlan di sbiṭarat n tmurt 31746 yemdanen. Ad d-ifk Rebbi ḥellu akkit i wiyaḍ, ma d wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad ten-yeǧǧ Rebbi d at lǧent d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Nettkemmil, tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i d-newwi ass-akini. Asawaḍ ɣur-wen. lexbar ass-akini di Baǧerraḥ, di tama n Lezzayer tamaneɣt, yiwen ilemẓi ur yeqbil ara yiwen ad d-isers sselɛa-ines zdat lmaḥel-ines, yekker winna yenɣa-t mebla ṛṛeḥma deg wul-is. D yiwen ilemẓi yettwanɣan akkagi imi yeddufaɛ ɣef lḥeqq-is, yewwi-d sselɛa ar zdat lmaḥel-is, ayen ur ilaqen ara ad d-yili. C'est normal ad idafeɛ ɣef yiman-is, meɛna iɣleb-it winna, ixdeɛ-it, yenɣa-t s leɣder, c'est malheureux. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Aql-aɣ dakini, walaɣ iceggeɛ-aɣ-d message Majid, voilà, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, mazal ad nkemmel, ad nkemmel srid-nneɣ, aql-aɣ yid-wen dakini. Tura i d-ɣlint ttṣawra-kini di la page Facebook n la JSK, anda i d-tenna la communication n la JSK belli ttkemmilen leqdic-nsen deg umkan, deg Uqbu, voilà, akka ciṭuḥ ad d-nawi plus de détails, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ. Voilà. Voilà, tteswira-agi i tettwalim diɣenni, c'est les tests i d-texdem, i xeddmen kapwit i d-yettilin dihna deg Uqbu. Donc, kapwin ara d-iḥeḍren dinna, ad iruḥ ar dinna, neɣ ilaq ad ixdem les tests-agi, akken t-id-tenna ass-akini la communication n la JSK di la page Facebook-ines. Donc, ɛla ḥsab akka i d-nnan dakini. Donc, nnan-d ass-akini, akka tettwalim, ad d-nesken ttṣawra-akini. Voilà. Ula d Mass Ɛibud Milud, akka tettwalim dakini, ula d netta yexdem les tests agi de, c'est les tests de anda ad walin yiwen mu yuḍin ara aṭṭan akini n coronavirus. Donc, xedmen-as le test akka t-id-tettwalim dakini, Mass Ɛibud, ufan-d merra négatif. Donc, c'est très bien, alhamdulillah. Donc, akka d-nnan dakini la page Facebook la JSK, nnan-ak ass-akini iɛedda, donc, le porte-parole, test de sérologie pour les nouveaux arrivés, le porte-parole du club, Miloud Aiboud, le jeune portier international Ramdan Abdellatif, akked l'analyste vidéo Mahfoud Djennad. D wikini, donc, i ixedmen les tests-akini, sɛeddan les tests-akini, ufan-d belli ils sont négatifs, donc ur ten-yuɣ wara, alḥemdullah. Voilà, ad iqerreɛ Rebbi fell-asen d fell-aneɣ aṭṭan-akini, coronavirus, ad t-ibɛed Rebbi akk fell-awen ula d kunwi, wid i d-ittekkin akka diɣenni i d-yettɣiman yid-neɣ, ladɣa i tegnatin-akini. Donc, tura i d-ffɣent ttṣawra-akini, tura akk i d-ɣlint ttṣawra-akini n la JSK. Voilà, tura ma tebɣam ad nkemmel ciṭuḥ, ad nernu ad tt-nessiweḍ arma d 10 d uzgen. Umbeɛd, bien sûr, on sera obligé ad nemfaraq alamma d azekka, ma yeḥya-yaɣ Rebbi, ncallah ɣa yeḥyu, u ad d-nuɣal s lexbarat nniḍen. Voilà, d acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ? Ad nwalit kra n lexbarat nniḍen sya u sya diɣenni di Facebook, ma tebɣam ad neqqim, neɣ ma ulac ad nkemmel s lmuzika alamma d 10 d uzgen, umbeɛd ad nfaraq alamma d azekka. L'essentiel, wwiɣ-awen-t-id akkagi, newwi-d l'information ɣef wayen yeɛnan akkit ama d la JSK, ama d le football national, ama d ayen nniḍen. Mazal ar zdat ad ndévelopper un peu plus tilufa, ad d-nawi kter ɣef waya. Nettheggi iman-nneɣ ad nqeɛɛed tilufa kter n waya, bac la chaîne-nneɣ mačči kan ad teqqim tcudd ɣer la JSK weḥd-s, ilaq ad tdépasser en dehors de la JSK, ad d-nawi ɣef yidles, ad d-nawi ɣef wayen nniḍen. Voilà, d wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka tura. Donc, mazal-d 6 dqayeq, ma tebɣam ad tessurfet-iyi, mazal-d 6 dqayeq, ad tent-nkemmel s lmuzika. Kecmeɣ-d yiwen i chat-ini, wen-iniɣ kan surfut-aɣ, neǧǧa-t, nwa dɣa yesɛa kra yettxemmim, un certain Ḥsen Ulman, iɛedda lḥudud-is, nebloki-t, parce que il a dépassé les bornes, s yir awal, s wayen i d-yewwi. Niqal nsemmeḥ-as, nenna-yas maɛlic, ad d-iferreɣ d acu yesɛa deg wul-is, meɛna i taggara yeqqel d yir awal akk-ya i d-yettawi. Donc, nebloki-t, voilà, ad iruḥ ar wanda nniḍen, ma yebɣa ad d-yawi yir awal, ad t-yawi ar wanda nniḍen. Nekkni nebɣa d akken i tiktiwin, nebɣa win ara d-yawin le point de vue-ines zeddigen, mačči ad d-ikcem dakini ad d-iqqar yir awal. Nekkni ur t-neqbil ara wayakini, ur nessin ara wayakini, ur nqebbel ara yiwen ad d-yekki yid-neɣ s yir awal ad d-yettawi, akka d-yettawi wakini. Donc, obligé ad t-blokiɣ, ad ǧǧeɣ yiwen ad d-yekteb, ad d-yaru, ad d-yaru, ad d-yaru, mi cka waliɣ iɛedda lḥudud-is, ur tesɛiḍ d acu ara yeqqim yid-neɣ. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad neḥbes tamezwarut, donc on va arrêter le Viber pour éviter ad aɣ-d-ssiwlem à la dernière minute. Voilà. Donc, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, s yir yimir. Qqimet di lxir d lehna, ar tufat.